Вазь со кошкиз деревняысь, собере Иже кошкиз вал нырысь, Иже уже пырыны кулэ луыса, вот солэн старший братэз вал, Владимир, со кулӥз ини вал, 36-тӥ ар со вал, и басьтӥз солэсь кыӵе ке но документ, и кыӵе ке но пичияк сое воштӥз, ну, примерно озьы. И кык ар аслыз будэтӥз, и озьы со уже пыриз. Собере Ижын со почтамтын ужаз вал, доска вань центрын милям. Собере со ужысь со кошкиз, али со Новомосковск, Тульской области. И вот отысь ик сое басьтӥзы армие. Участвовать карылӥз, ми нимаськом сое воссоединение Западной Украины и Западной Белоруссии. 39-тӥ арын, ну, сыӵе ик рядовой, танкист, пыриз, грамота басьтӥз со понна, собере солэн полкез квартировать карылӥз Львов палан. И вот отысь ик уже та полкез направить каризы финн оже. Вал командирский танк Т-26, командир отын танка вал, механик-водитель но башенный стрелок Виктор Кузьмич Пислегин. Вот куинь кузя соос наступление мынӥзы, сыӵе остров Туппурисаари, со али Россиын, мукет нимыз солэн али, сюризы окружение. Окружение, но сдаться ӧз каре, окружениысь соос вылӥськыса потӥзы. Вот та интые куинь кузя соос ик басьтӥзы герой. Клыпин, Болесов но Пислегин, соос куинь кузя вал. Милемлы пичияк ӧз пӧрмы, мар-а вералод, фотографиез туж ӧжыт кылиз со берсе. Ну, ачиз егит вал, кулӥз, улӥз Ленинградын, а ми татын ик кылиськом вал, мынам бабуше улӥз Пуштовайын. Та нылаш сярысь ми номыр но ум тодӥське. Вот, ну, оборотын со гожтэмын. Вот, снималась дома, было 17,5 лет. 26 февраля 39-го года. Леля Мартынова. Кин тодэ, может, со вал лэсьтэмын Львовын или Львов палан.